Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Mun tapu di e kon na konfriyari gi NL sudati. A spesrutu pismoni toelage di sudati abi leti fu kisi, bika sudati wroko no abi yuru efu dei. A moni e fadon na monisaka fu sudati bigin fu mun tapu di e kon. A yari bigin bun gi sudati NL, bika wan mun te WK srefi de na ini. Na wan pisten kba a toelage disi ben abi fu pai NL sudati. Drideroko 12 januari, moro leki afu fu skoropikin nanga skorolerisma fu bigi skoro sori fesi na fosi skorodei baka kerstvakansi. Skoro afersi ministeria ben kari fu kon na skoro leki fa gwenti, Awansi nanga Mohana. A kari no ben de na dofman yesi, fu skoropikin 7 ini 10 doro na skoro, skorolerisma 8 ini 10 ben doro na skoro opo dei. Wan poreksi fromu bruya boskopu ben skrifi na koranti di taki ministeria fu opokondre nanga sport ben sa froisi go na wan kantoro na Oom Wil Akswijk Sportcomplex, sosis bifo. Nono, kontrari fu dati, ministeria kantoro no froisi, a de tanga now na Rooseveltkade. A tori e aka ministri Gracia Emanuels. Ros ministeria taki a koranti boskopu no tru. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.